Na sere vou ena Viti FM e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Ia, vakabula tiko yani vei kemuni kece na turaga na marama, na cauravou, na goneyalewa kei kemuni tale ga na isolisoli ni sema tale tu ga mai na wase ni gauna vinaka qo. Ena vuku ni noda yaua ni sere vou kei Paradise Beverages, Tribe New Look in a Can. Ena bogi vinaka nikua qo na yaua e dau mai vakavoqa voutaki kina, mai tavoci, mai vakasikataki tale ga kina na nodra sere o ira na veimatasere ena noda vanua. Da kila tu na bibi ni itavi era qarava tale tu ga na veimatasere ena noda vanua, ena noda vakamarautaki tu ena vuku ni na gauna se na gauna eda lako curuma tu ena loma ni dua na siga. Itavi cava se itavi cava eda sotava ena dua na siga se na veidredre duidui eda lako curuma, eda dau mai vakacegu ni da dau rogoca na veisere eso ka rau veisemati sara ga kina na dredre eda lako curuma kei na veisere eda gadreva tu meda rogoca ka me vaseavu tu kina ni dredre eda lako curuma. Mai vakabula tiko ga yani vei Mosese Naua, bula vinaka, bula vinaka se. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, vakabula tale tiko ga yani vei kemuni o ni sa sema tale tu ga mai qori ena Viti FM Facebook page live. Ena vuku ni noda program qo ni sere vou kei Paradise Beverages, Tribe New Look in a Can, ena bogi vinaka edaidai. Ena vuku ni noda program qo da vakavinavinaka kina vakalevu vei Paradise Beverages. Ena macawa sa oti, e mai qaqa kina e rua na veiwatini, e dua na veiwatini qori mai Tailevu ena vuku ni kena mai rawati, nodrau mai winitaka na icocovi, nodrau dau sauma tu ga mai na taro ena veibogi, me baleta tu ga na o cei na matasere qo, se na taro eso era dau tarogi tu yani kina ena Facebook page. Vakabula tale tu yani qori vei Josefa Kotobalavu, sa raica ni sa tu na toqo rawa ini matamuni. Au vakabauta ni o ni a luluvu tiko beka ena bogi nikua. Ia, na sere eda na mai rogoca tiko ena bogi edaidai, oqo na nodratou sere na ilawalawa na Sector 4 Band, Voro Laki Au, na noda sere tiko ena bogi vinaka nikua. Vakabula tale tu yani qori vei Mere Simpson. Isa, bula vinaka, bula vinaka tau. Vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai ena bogi vinaka nikua. Josivini Esau Nokonoko, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai ena wase ni gauna vinaka qo. Noda yaua tiko qo ni sere vou. Vei kemuni na itokani tale ga, vakabibi vei kemuni na itabagone ni dua tale tu ga mai qori. Keda kece eda vakatalenti. Kevaka o sa kila rawa ga na rorogo, ni dei e daligamu na rorogo me baleta na nomu talenti. Rawa tale ga ni o na yavalata yani na nomu talenti qori me baleta na nomu saga mo lagasere. Lagasere, rawa ni o buli sere, rawa tale tu ga ni rawa ni o na dua tale tu ga na nomu itavi cau vei ira na lewe ni vanua ena vuku ni nodra vakamarautaki. Au vakabula tiko ga yani qori vei kemuni kece na itokani ni sa sema tale tu ga mai qori. Vakabula tale tu ga vei Jonathan Koro mai Waila, vakakina vei Josivini Saunokonoko mai Uluiraua, Lodoni, dou bula vinaka. Vei Bill Gonelevu, dou bula vinaka mai Naduna, Labasa, ena keba ni Musudovu, kerea ga na sere tarava qori mai Nabobuco, mai Naitasiri, Viti FM e Kaci Tuligo, mai Nacolo, e. Vakabula tale tu yani vei Kaven Taru Vakacegu, bula vinaka Ratu, tavale. Vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai Davuilevu ena koro ni lotu ena bogi vinaka nikua. Litia Soraqele, dou bula vinaka mai Nalele, Taveuni, nanumi tu ga o ira kece qori mai na vale nei Aisake Lasaganibau. Loloma levu mai vei kemudou, vakabibi vei marama naita o Veinina. Vakakina vei Nina Morel, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai, loloma tale tu ga yani vei Waman Lee, au vakanuinui vinaka tu yani. Vakakina vei Wadeng, Hidden Blood, dou bula vinaka mai Kelan Street qori mai Narere, e. Bula Viliame Tucake, naba rua, bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Seri mai Naucakoka, dou bula vinaka, bula vinaka tau, mai Nakadrudru, Lekutu mai Bua, keitou sa sega tiko ga qo ni mai qaravi oti na matasiga. Mili Tunivabea, bula vinaka, vakakina vei mai Sasavakara, vakakina vei Jungle Novel, dou bula vinaka, vei na bogi vinaka nikua, vakakina vei Unaisi Tuvou, cola vina. Paula Nawadra, Waqa Sokolala, bula vinaka Setani, vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai ena noda Viti, tu tale tu ga kina eso tale ga na wekada eda dau vakatokai ira tu mera dau ni veitemaki vei keda. Tu qo na cauravou qo, Paula Nawadra Waqa Sokolala, qai vakawati tale ki na vanua ka butu kina na vunica, oya mai Bureta. Tia Koroi, dou bula vinaka mai Tuirara, Tovata, me qai nanumi ga yani kina o ratou o Tevita, o Seini, o Pasimaca kei Kini. Epeli Vula Serau, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou. Noda sere vou ena bogi vinaka nikua, ena vuku ni ena nodratou veiliutaki vinaka na matasere qo na Sector 4 Band, ena sere oqo na Vorolaki Au. E Paul Nawadra. E tu ga, e tu ga, e vica ga ena loma ni vuravura oqo era dau veitemaki. E dua sara o kemuni, e? Kati tu ligo na sere qo, kati. Ni vosota, e vuqa na dau ni vakarorogo tale ga ena bogi nikua. Era sa dau kerea me ra dau rogoca vinaka tale tu mada ga na veisere, sere vovou era dau vakatagitaki. Oti qo na qai yaco tale tu yani na nomuni veinanumi. Na sere vou ena Viti FM, e kauti yani vei kemuni o Tribe. Fiji's number one ready-to-drink vodka, now available in cans. Sa toka na mata ni, se na veika e volai toka ena qaqa ni sere, ena nodratou na matasere qo na Sector 4 Band, Vorolakiau, mai voqavoutaki tiko ena noda sala ni kaburaki oqo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci tuligo ena bogi vinaka nikua. Vakavinavinaka kina vakalevu vei iratou na matasere qori na Sector 4 Band ena vuku ni italanoa maqosa mai talanoataki tiko. Vakakina na kena vakatagi, rau veiwekanitaki vakavinaka sara tiko ka da mai rogoca tale tu ga ena bogi vinaka nikua, ka vuqa tale ga vei keda eda sa na okata tu beka me noda sara ga na sere oya, e? Ia, vakabula tale tu ga yani vei Ino ga Manakiwai, dou bula vinaka mai Lautoka, vakakina vei Bliss Talei, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei kemudrau qori, kei Alisi Tinai, kei Yau Talei, oqo ga mai Saint Vincent de Paul Primary School compound. Vakatale kina o Alivereti mai Ovalau, dou sa nanumi tale tu ga yani kina. E, Elaisa! Woo! Bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka. E rua ga na vanua e butu kina o Setani. Ia. Vakakina vei Mere Tuaci Roko Tuiwai Ranadi, bula vinaka, bula vinaka, vakakina vei Luveni Iata West, bula vinaka. Wadeng Hidden Blood, bula vinaka. Na vakalevu. E, Laisa, o io. Inoke Karavaki, Karavavaki, bula vinaka. Ratou mai na koro Loloma, Loloma Village, vakabibi tu ga vei Tubuya Sisela. Sera qori me vatai kece tu yani, qo ga i Bai. Wise Narusa, bula vinaka, sir. Mamaca ga vei kemuni, loloma tale tu ga yani ena qeteqete ga ni yavamuni, e. Vilista, bula vinaka Rasarata. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei rau qori o Dikinita kei Jone, qo wale ga e Lajonia mai Labasa, e. Ratu Tuwainikai, bula vinaka. Vatawa Babobi, wale kei tinaqu Kata. Au sa sara ni taura nomu volavola. Wadeng Hidden Blood, bula vinaka vaka sa bau veisiwati na nomu sere. Sobo, ko gona ya. Kaci, kaci ca sara tu ga. Ao, Savusavu, ao. So sa vakaveiwekanitaki ira vata na sere qori, e. E, Ino ga Manakiwai, bula vinaka, me qai, me kece sara mai na Sarawaqa mai Lautoka. E, Wise Narusa, kua ni cakava tiko, vinanimi me on tiko mai, ke sega, ke tou na yaco yani kina. E, Bliss Talei, keitou sa oca na wawa tiko ina tevu. Sobo, sa roko yani qori. Tinai Mela Raileqe, bula vinaka, me qai nanumi yani kina vei kemudou na veitinani qori mai Nadaro, Tailevu. Jim Moko, sema tiko yani mai Rotorua mai Niusiladi, veinanumi toka kina na matalawalawa ni cakacaka na CNI 14 e Morere, Niusiladi, veinanumi toka yani qori na tamai D kei Mino ni Rotorua mai Niusiladi. Ben Valentine, bula vinaka. Koronivuli ga qori MGM High School e Vatuwaqa. Tia Koroi, dou bula vinaka na sosoyaqona, eratou sosoyaqona tiko ga qori o Tevita, o Seini, o Pasemaca kei Kini, caka tu ga qo na rogo talanoa ni veivakagunuvi mai Tubou. Nona sa qai yaco mai o Pasemaca. Wai au ve, sa baci so tale italanoa vovou, sa baci talanoataki. Vakabula tale tu yani vei Menani Rabebe, dou bula vinaka, bogi Jim Meroni, o Jiu, o Vianiana, Sikeli, Steri kei Bals, se Bals, e Vatumami Rakiraki. Teresi Ligani Rakula, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei Seruaia kei na draiva na DR 415, Viliame Nakau, Vatiri Mereani, Rau Nadrua, vata tale kina vei Manasa Levu kei ira kece mai Natawa, e. Seci Ligairi, dou bula vinaka, nanumi tale tu ga yani ena bogi vinaka nikua, me qai nanumi ga yani kina o Lusiana Bawa Ligairi, sa vakarau tiko ni moce na liga ga qo. E, Inoke Rawalai, bula vinaka mai Serea mai Naitasiri, sa vinaka vakalevu na sema tale tu ga mai, se mataqali, e vinaka vakalevu. Scoby Vularomo, bula vinaka tau, vinaka vakalevu na sema tiko mai. E, Benjamin Matiota, Jeremiah Andy, bula bula. Thank you for joining us. Bliss Talei, me qai nanumi ga yani kina vei Litia Tubuka kei Fanny Simone Tubuka Junior, e. Salinia Tamomolevu, bula vinaka mai Kuilau, Nadi. Kerekere me qai keirau nanumi tiko ga yani ena sere tarava qori, keirau ga o Vilikesa Volau kei au ko Salinia Tamomolevu. Saliniata. Ei, Saliniata, sobo. Isireli e tiko Naivalu, Laisa, kere sere ga vei Naomi Kadavu, Sereana Tarogi, o Tinai Pita, o Egi Vakatawa, Tube kei Lavenia Tuwai. Dou sa nanumi tale, Cika Matana, dou sa nanumi tale tu ga yani ena Tauwai ena bogi vinaka nikua. Elaisa Tabua Nayavu Soata, bula vinaka mai Nasau Government Station, Koro Island. Isa. Isa, vakanuinui vinaka tale tu ga yani Elaisa Tabua Nayavu Soata. Vakanuinui vinaka tu yani ena koro vakaturaga qori mai Nasau. Ena vanua kau sa sema bula tale tu ga yani kina ena gauna vinaka qo. Lautiki Vikatoria, nanumi tale tu ga yani kina qori mai Kia Island. Jovilisi Vueti, e nanumi ga yani kina, veinanumi tu ga kina eso na staff ni depot e Nasinu Town Council. Ra soso qo na toqo ena makete e Valelevu ena bogi nikua. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou. Vakabibi tu ga vei nomudou CEO na turaga naita, e. Wadeng Hidden Blood, bula vinaka, me qai nanumi kina lewe ni mataqali na Tadrawai kei na vuvale na Waiwalu e Dravuni Tailevu, vakabibi ga vei kemuni Wadeng. Ei, Matilda Tiko Naikau, Tiko Nakau, bula vinaka. Tikoi Nakau, bula vinaka. Isa, Seru Baliwai, bula vinaka. Nanumi ga yani kina qori Koronivia Research Station, na tamai Su, tinai Su, Vakatawa Semana, Naicovi, Cagi, Meko kei Steri, e. Le dua taga, salam alaikum, salam alaikum, salam alaikum. Dua mada na rege kerekere. Bula sia, qo ga Nuku'alofa Toga. Le dua tags, salam alaikum, e. Vinaka vakalevu tau na sema tiko mai Semone Joka. Vinaka vakalevu na sema sa tiko mai mai Nuku'alofa mai Toga. Laisa, sere tara me nanumi ga kina matavuvale na Mataivou e Dundee, ne? Simone Watkins Tucila, bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina na dadabe tu ga qori na farm mai Tava, Dawasamu, vei Anisi Vasenai, e. Joe D, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai mai Peritania ena bogi vinaka nikua. Sidi Bale, bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena wasi ni gauna vinaka qo. Ia, sa na mai cava tale toka ga kina noda yaua qo ni sere vou. Ei, Sireli Tiko Naivalu, bula vinaka. Bula vinaka sir, vinaka vakalevu na sema tale toka ga mai ena wasi ni gauna vinaka qo. Vei Tem YSM, nanumi ga yani kina na multi group mai Tamworth, Lote Bogitini kei Setereki Cama, e. Waqeti Naibis, vinaka vakalevu naita na sema tale tiko ga mai ena bogi vinaka nikua. Sa na mai cava tale toka ga kina noda wasi ni gauna ni sere vou. Laisa, me qai nanumi tale tu ga yani vei kemuni kece na wekada mai Bureta. Veinanumi tu mai qo Laisa, sa vakanananu sara tu yani na koro ke baci tu qo ko i Viti. Sa baci everyday ga morning breakfast ga mai Bureta, mai dina i Suva. Oti ga mai dina ga, oti ga i Suva, lai lunch sara vakadua i Savusavu. Joshua Vubaya, dou bula vinaka. Mai Nasarawaqa, Bua, Ema, Divere. Inoke Karavaki. Me qai nanumi ga yani kina mai Waisere, vakabibi ga vei iratou na veitacini mai Waisere, o Apete, Narogo, Raitube. Taraiasi Ligani Rokula, dou bula vinaka. Drau me siga na veiqaravi qori. Kia va, me siga tale qori me sa daru ole kakai. Ei, Laisa, rauta. Dou kaya ga o Laisa Vulakoro. E, na nomu yaca. Tauri iko. Ia, Laisa, namaka tale toka ga mai na nodatou sere qo. Sere vata ga ya. Nodratou sere na Sector 4 Band, Voro Like Yau. Mai cava tale toka ga kina na noda wasi ni gauna qo ni sere vou, vakavinavinaka kina vei Paradise Beverages. Nanuma tiko mo sauma mai na taro, eda vakarautaki yani, rawa ni ono kina memu can na Tribe.